Isifo iCOVID-19, indlela yoValelo, eKhaya. Uvalelo lunqanda ukusasazeka kwesifo iCOVID-19 phambi kokuba abanye abantu bosuleleke. Xa kusenziwa uvalelo kwikhaya lomsebenzi, kunezinto ezintlanu ekufuneka wonke umntu ezenzile. Khathalela impilo yengqondo neyenyama yomntu wonke. Cacisa uvalelo nokuba kutheni lubalulekile. Thetha ngeyona ndlela ingcono ekusebenzelayo wena nekhaya lakho. Khuthaza wonke umntu adlale indima yakhe. Yazisa imvakalelo nodano. Khuthaza unyamezelo novelwano. Qhelisa imithetho yezempilo yesifo iCOVID-19. Hlala ekhaya. Sukuya esikolweni okanye emsebenzini. Cela omnye umntu akuphathele amanzi okanye akuthengele ukutya. Sukundwendwela okanye sukuba nendwendwe. Hamba uyokufuna uncedo lonyango kuphela. Yahlukanani. Lungisa ikhaya lakho ukugcina umgama. Gcina umgama wakho kangangoko. Nxiba igqalusha lobuso xa nihlangene. Iindibano zoluntu mazibe mbalwa kwaye zibe mfutshane. Gcina ikhaya lakho liphephezela umoya kwaye licocekile. Vula kungene kuphume umoya kakuhle. Coca uze ubulale intsholongwane kwindlu yangasese ekwabelwana ngayo nendlu yokuhlamba ngexesha ngalinye emva kokusetyenziswa. Coca yonke imiphandle ekwabelwana ngayo rhoqo. Hlamba amashiti, iitawulo nempahla ngokwahlukeneyo. Lahla inkunkuma ngokufanelekileyo. Qwalasela inguquko kwimpilo yalowo nalowo. Khangela amaqondo bushushu kabini ngemini. Cela uncedo ukuba wena okanye omnye umntu ukuba unomkhuhlana, uphefumla nzima, intliziyo ibetha kakhulu okanye ukubhideka. Lixesha likaxakeka lonyango. Uvalelo lunzima, ungalenza lusebenze. Nqanda usulelo, thintela isifo iCOVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.